siyambonga badla ukuthi ulanga lokulunga. Hallelujah. That is why bathi umnyamanga xa khona yena. Hallelujah. Ngoba kahle kahle usithina silukhanyisa lehlaba ngenxa yakhe. Hallelujah. Njengoba sesingumzomise phe ngento angasayifihlakala ngenxa yakhe. Hallelujah. So ithi iBhayibheli ezwini awuzudinga kwayisibani bakuthi Eskom lo setting. Hallelujah. Ovela kulayite yena. Hallelujah. Ubone bonke abantu. Hallelujah. Njengoba singakwazi ukuya elwandle ngokufaya ithi iBhayibheli kukhona elwandle but legas. Hallelujah. So awuzuba khona into yokuqubhi but once ungene la ndawo utolwandle uzobona konke ubone ukufumana xa uphi xa uselwandle. If unidi impepho yamanzi aselwandle xa uselwandle uyifumana pha. Hallelujah. Ithi iBhayibheli mos izistrato zizakhona zenze ngegolide zonke. Hallelujah. Hallelujah. So ayizuba ila golide imani clean imani hlanga sekulungile. Hallelujah. Ingonyama iyahlala nebhunga bikhona. Hallelujah. Umuntu obesazana nomnye umuntu emhlabeni akusazwana. Hallelujah. Akusendiswa akusachata. Hallelujah. Omnye umzalwane wabuza uba xa umuntu ubhube esena echate kaninzi okanye nafazi abaninzi koze kuthweni ungumfazi kabani na. Amen. But akusekho nhlungu. Hallelujah. Akho kubulaleka akho sikhali nasejwile. Hallelujah. Amen. Izithembiso zenkosi uYesu zime ngona phakathi kathi amen. So ikhili iBhayibheli kwincwadi keGenesis. Hallelujah. Hallelujah. Genesis kulencwadi kaSinaso kuthiwa incwadi yendalo. Amen. Yadala kwakuyacreatwa phaya izinto kwenza izinto ebezikade zingekho zenziwa zibe khona. Amen. Incwadi yeGenesis incwadi yendalo lehlobo. Genesis chapter 6 so funda uverse 14 yedwa. Amen. Incwadi yendalo iGenesis, the book of creation. Hallelujah. Ifumene ke ya wafuna zoyi-1 namzofunda verse 14 yedwa. Genesis chapter 6 verse 14. Yebo. Zenzeleke umkhombe ngemithi yegofero wenze uzimvu umkhombe umqabe ngaphakathi nangaphandle ngebhethumeni. Amen. Sicela ukuthi umdinga nencwadi. Baba ngegama likaYesu Thixo yenza Thixo amandla Thixo athethelele sikwazi uthetha ngelizwi lakho Thixo. Ingqondo zethu zibe kuwe Thixo ngegama likaYesu Kristu. Hallelujah. Ithi ke ngale ndawo zenzele umkhombe ngemithi yegofero. Amen. So njoba incwadi yeGenesis incwadi ngezintembo ziyincwadi ye-creation okanye incwadi yendalo. Hallelujah. Kulawe kusenziwa izinto ebezikade zingekho kwenziwa uba masibe khona. So bekade kudala uThixo phaa eqalekeni verse 1 chapter 1 uthi wadala isibhakabhaka amanzi iintaba wadala konke nje nabantu nelwanyana. Amen. Wade waqina uThixo ukudala. Amen. But iGenesis ayikapheli kusadala but ngokusekudala bani uNoah. Hallelujah. Phaa kuselimbusi ithi wathi uThixo kuNoah. Amen. That means ngoku uThixo laa nto ebeyenza yoba adale uyinikezele bani kubantwana bakhe. Hallelujah. So uThixo xa enikezele kubazalwana ayibe ngabadalayo ifunisa thina ngokule nto. Hallelujah. Ifunisa thina abantu bakholwayo ba uThixo uba ngayithethi into ingenzeka. Hallelujah. Okanye uThixo into ayithethileyo inako ukwenzeka. Hallelujah. So uThixo ngoku akasafuni uba ibe nguye lo uzothi makube kunyama ngoku le nto ibiza uba bubusuku makukhanye ngoku le nto ibiza uba yimini but unikeze kubantwana bakhe ntoni igunya lokwenza oko. Hallelujah. Ithi iBhayibheli wadala zonke izilwanyana esizaziyo wathi yabona Adam ngakuthiye ezilwanyana. Amen. Wakwazi wathi yabona le ingonyama sekudala yena ngoba le nto mayibiza uba ingonyama. Hallelujah. Ngoba kahlangana uThixo uyafana nomuntu. Hallelujah. That is why xa unongambona uThixo emntwini soze umbone uThixo. Hallelujah. Ukhona umfana ecula ecotha nguZola what I see God in you kwenye ingoma yakhe awayecula. Hallelujah. Wathi ndibona uThixo apha kuwe. Amen. Wabe engashumayela kanye engakhonzi but wathi ndiyambona uThixo apha kuwe. Hallelujah. Wathi ngesilungu I see God in you. Hallelujah. That means uThixo ubonakala phi emntwini. That
That is why abantu bayaguquka ngenxa beve omnye umuntu etheni eshumayela. Amen. Athi yeske ngoyena nina senihlambulukile ngenxa yezwi umna endilithethileyo kuni. Hallelujah. Athi yabona dove ndithuma umthunya aphambi kwakho oyityeleza ntoni indlela yakho. Hallelujah. So uThixo ufuna umuntu ngoku ancede omnye umuntu. Hallelujah. uThixo ufuna umuntu adale into ebekade ingekho ibe khona. Amen. Abantu abaninzi bayazi uba umuntu bangatyiwa inyoka lobuhlungu angafa. Hallelujah. But wavele wenza uThixo inyoka yatya uPawulos. Amen. Wafeza into ethile ikade ingaziwa because eMelita iBhayibhile abantu beyazi la nyoka inobuhlungu endiyabulala. Hallelujah. But kwathi nebe itye uPawulos wavele wayihlikihla yabe seyisiwa akafa. Hallelujah. Ibabe bemlandele ngamehlo beqoma sambo uyowela phina. Hallelujah. Ibabe besibemlande beyazi banakanje uzofa kanti uThixo udala into ethu. Hallelujah. But lento maseyidala ngoPawulos akasayidali ngokwakhe. Hallelujah. uPawulos wavele kwenhliziyo eqinisekileyo uba yabona mna andizutyiwa inyoka ndife. Hallelujah. Andizutyiwa inyoka ndigula. Hallelujah. Andizutyiwa inyoka ndife njengabanye abantu. Hallelujah. Wavele waphila ngosemtyini. Hallelujah. Kwadaleka into enje engqondweni zabantu uba no mani umntu akanawufa xa tyiwe nyoka. Kanti kuqala ebecinga uzofa xa tyiwe nyoka. Hallelujah. That means uThixo udala ucreator wenza indalo entsha akasayenzi yokwakhe yenza ngumuntu. Hallelujah. Umhlawumbe zikhona izinto uThixo afuna wena zidaleke ngawe. Hallelujah. Zikhona izinto ezintsha ezingazange zabonwa efemelini yakho. Hallelujah. Ezingazange zabonwa apho uzala khona. Hallelujah. Ezingazange zabonwa elalini yakho. Hallelujah. Ezingazange zabonwa engingqini yakho. Hallelujah. But uThixo ufuna uzidala ngawe. Amen. Wathi yabona ke no akuzenzele wena umkhomo. Hallelujah. Okay manithi kuwe athi yabona ke ugala ngakuzenzele wena ubo. Hallelujah. Kukho into abazalwane yibread tabizwa nayo nto ligama lomuntu. Amen. Igama lomuntu okanye masithi igama likaMandela wenzela okwakho uMandela. Amen. Nguye ovela waqoma beyiqabele liphambili. Noba ndibanje noba ndibulewe. Kanti kanti ngenye imini izobangela uba yena abe neligaba elikhulu azwene kwihlabathi lonke. Amen. That means uzenzele ke ngokumkhombe wakhe. Hallelujah. That is why kude nawe Noah ngakuzenzela umkhombe wakhe. Hallelujah. Ithi lena uqabe ngaphandle nangaphakathi. Hallelujah. Ufunda uba kukho into osoyityile ngaphakathi ingakwenzakalisi. Uba kunento embi esiwe ngaphandle ingakwenzakalisi because ubiyela. Hallelujah. Ude xa uzenza uzokha sukuthi ikhona into engavumi engaphakathi kunami. If ever kufuneka wenze into yenze. Hallelujah. Uziqabe ngaphakathi uziqabe ngaphandle. That means uzomeleza ngaphakathi ize kubanza uphumelele. Hallelujah. Xa iqabe ngaphakathi uyiqabe ngaphandle ifuna ukuthi wena uzixelele yabona mina ngizokhuleka. Hallelujah. Ngoba iyayitshela iBhayibhile umkhulu ongaphakathi kunathi kunosezweni. Hallelujah. That means masiqale ukwethemba nesicinge ngenhliziyo zethu. Amen. Amacebo neplans esinawo for uqhubo bethu masiwathembe la macebo. Amen. Ngoba iBhayibhile ayisikhuphanga emacebeni ithe thina sine plans. uThixo uphasise plans. Amen. Ithi izingcinga zona ngezomuntu but izigqibo ngezikaThixo. Amen. Ayithi ingcinga zonke zirongo. Amen. But ingcinga yezonke that means ku-right sicinge, ku-right siplane, ku-right sicebe, sibe namacebo, sibe neplans zoba singenza kanjani for ubomi bethu be right. Amen. Ngoma hlobo sobe sizenzele imikhombe yethu. Xa uzenzela ifamily yakho uzenzela umkhombe wakho. Hallelujah. Xa uzenzela ibandla lakho uzenzela ifamily yakho. Xa uzamkela uYesu uzenzela ubomi bakho noYesu. Hallelujah. That is why athi so andinisini nethu. Hallelujah. Ithi ba bengekho nje ngiyandinixelela uba ndihambe ndolungisela indawo zokuhlala bendike bawatheni nendawo zokuhlala. So ezininzi indawo zokuhlala kufana njengalo mkhombe wokhiwe ngubani? No. La mkhombe
umqobo wakhayo omkhulu awukabikho olingana nawo kulese yami khona. Amen. Amen. Amela ke ngoku njengokho umkhombo omkhulu wayengazi uba kuzongena ntoni nantoni pha wejongenze yena kwakuthe makakhe emosina qha. Amen. Amen. Ekuhambeni kwexesha waxela i-instructions uba mawube ngakanani, waxela emveni kokwathi makafake ke ngoku mhlawumbi ingonyama ezimbini neenkamela ezimbini but zonke izilwanyana anyway. Haleluya. Amen. Afengwe nabantwana bakhe. Kuqala wayengaxelelwanga but kwathiwa makanzi ube mkhulu. Haleluya. Amen. Le nto ichaza ukuthi ungavele ukwazi uvele wokho indlu enkulu i-supermarket ungazi uba yintoni ozoyithenga e-supermarket, ungenamali yothenga isitoko se-supermarket. Haleluya. Amen. Mamela kukho endawo iliphazamisayo ithi le nqanawa masi lena ayokhiwa ngaphezu kolwandle okanye ezibukweni okanye edokisini, yokhiwe nje endaweni ekulu. Haleluya. Amen. Le ndawo bengekhe ndayithenga qala khange ndifuna icacisa kakuhle ngoku. Haleluya. Amen. Eyobuthixo uvele enze le nto engakhange icingele ngabantu biza kwenzeka. Amen. Amen. UThixo mosiyakwazi uba avele athi ngexesha ebeyazi bafanele uba uyakusindisa akuye kungene emeveni. Amen. Amen. Ebeyazi ngosiYobhi uba uze bekruni Sathane but wamvumela uba makasokole kuqala. Amen. Amen. But enhliziyo kaYobhi nowese uthengisiwe ulahliwe nguThixo. Nomfazi wakhe wecenga kanjalo, abantwana bakhe becenga kanjalo. Kanti uThixo ufuna ukwenza into engakhange icingele ngabantu. Amen. Amen. Njengoba sithi makakho umkhombe akho kwasayini yomvula. Njengoba uYobhi makamvumele adliwe nguSathana, ngeke sakhula uYobhi akho kwasayini kuzophila. Amen. Amen. Sethe washona ngabantu, sethe akabinalo nomntana akabinalo nomfazi, iphoza akho nethemba othini uzophila. Amen. Amen. So uthi uyazithanda imeko ezinjalo mosibenthelele phela uMefibhoshethe besengasabathemba uyozaphinde uyohlala epalace okanye ekingdom okanye kwakumkani. Amen. Amen. Besengasabathemba uyoba kozophinde kubona uMefibhoshethe ehamba komkhulu. Amen. Amen. Ngexesha aphoswayo uDaniel emathini wengonyama bekathemba uyozaphinde aphile, aphinde abe ngumuntu aphinde aphaqa abantu. Amen. Amen. Ha uThixo vele enza izinto ekuthiwa zi-unthinkable. Haleluya. Amen. Into akhange zicinge ukuthi ngabantu. Amen. Amen. So ngexesha makokhiwe umkhombe abantu babemjongile so baqomba yenye imbuku ke leyo bakho umkhombe ongakho bamkhulu. Amen. Amen. Yenye imbuku ke le azovela kumkhombe endaweni engasanga kwaba khona ithonsi lamanzi. Amen. Amen. UThixo ukholwa yinto kanye kanye abantu bacinga uba akusoze kwenzeke ke ngotuka hayi nqaba ke ngole. Amen. Amen. That is why amaXhosa axeba izibhuthi le kuthiwa umkhombe azinqanawe, because umXhosa wokuqala ubona inqanawe eyize esikeni elizweni lamaXhosa wathi ikhona into yamanzini enkulu but gawuzobona uzawulinqanawe. Amen. Amen. Wese wokuqala wafika ubona ingqawe ethuke yenyanya waphinde wabiza osibili wathi gawuzofunza ulinqanawe uba ungayibona bathi ingqawe because zange bayibona yasesebayinqanawe kanjani. Hallelujah. Amen. Wathi inqanawe yokuqala wesibili wesithathu wesibili. Amen. Amen. Yabayinqanawe because le nto yoba kubekho into engaka kuba nkulu ezohamba phezu kwamanzi babengazange bayicinga abantu bakuthi lo. Amen. Amen. Abengazange bayicinga uba iyawuze yenzeke iyawuze ibe khona because ngaphambili bebengayazi. Amen. Amen. Ngexesha kaXhosa abona inqanawe awayazi ukuye kusaze neBhayibhile ezawubhala uba uNoho khantoni umkhombe. Haleluya. Azithiyela inqanawe ngexesha beyazi uba inqanawe ngokuba ngokwesitwa sabo yathi iBhayibhile ngumkhombe. Amen. Amen. Ngoku-interpreta kwakanye kokucaciswa kwayo. Haleluya. Amen. Bona sisi babethe inqa ngoba iinto kaThixo ziyethusa. Haleluya. Amen. Mase iBhayibhile konye umfana abanceda zenzo kwakuthiwa nguSimoni. Haleluya. Amen. Ini iBhayibhile phakathi kwezenzo uSimoni inyangi. Amen. Amen. Into lawo phaya uSimoni nje wayenyangi nje wayebela lunqa uhlanga. Amen. Amen. Abantu bathupha hayi unokuyenza njani lento. Amen. Amen. Njengoba bethe nqa
kwavele kwafika uPhilip noPhilip boshumayela le ndawo nayo webetha abantu bathi nqa kuye bafika bashumayela phaa bamkelisa abantu babhaptiza abantu batshintsha indlela zabo basindiswa bathetha ngehlobo sabo betsho ngathi uba uthinta ikhala indlela oziphatha batshintshe bandlela oziphatha because bafumene ntoni ivangelo okanye intsindiso bashumayela basindise bade basindiswa amen wethuka lapho bakuthela abantu benze kanti bafikele ngoPhilip noPhilip kanye abantu bashumayela kanjengamnawo haleluya wavele yena waqoba okay le nto yenzayo ine-magic phakathi ayina-miracle ine-magic amen wayishiya wavele wajoyina bona haleluya ngoba abantu bona becinga asoze aguquke yena haleluya ayababukele beshumayela behle besenyuka uPawulos bebengana nexesha labo amen but kwanje bokuguqukene baqala bathini bathi nqa because uThixo uvele enza izinto ezingacingelanga ngabantu amen uSimon wavele wazenza ntoni umkhombe wakhe wasindiswa haleluya yile nto yabangela mamazaza zachapazela ncendawo zonke uDavide ngexesha azwa noGoliathi abantu beyaba wasehluliwe kaloku mntana amen bavele baqonda nje uGoliathi unemino 86 esandleni ngasinye une6 enyaweni inyawo ngalinye uqhele ukuthi nxa esile emfazweni anikwe 10 ngexesha i10 ngexesha naku uDavide engekane ngazange yalo mfazi qala bathiyo ngaphambi kwakhe baqomba hayi lihlazo iBhayibheli kwaye abakhulu abantu uyathanda uzijongisa ngabantu ke wena amen kwaye abakhulu ukudala besempini bona bekwazi ukulwa bene-experience bathi awugodwa ukuhambe uyokwelusa amen wathi ayatata undithumile uba ndizonika ukutya noba ndilambile basayala ngawuhambe amen ngoba yazi uba akho nto anawuyenza kubani uGoliathi bengayazi uba uThixo uzokokha umkhombe kaDavide ngoGoliathi lo amen waphakama uDavide esiva amandla kaThixo wathi umntu lokhabulela uGoliathi anganikwa ntoni kwelizwe ngexesha ufuna uzenzela umkhombe wakhe woba mabe inkosi ngokubathi uze benkosi akho mzondinyula apha ndivotelwe amen wenzenzela ubukhosi bami ngokwami wazokhela umkhombe wakhe amen ungoyi uqaleke entsha phaa kuwena ungoyi uqaleke entsha apha efemelini yakho ungathi because ungazange uyibone imoto uqoma hey iyakwenziwa into uba ndithenge iBenz seningaka amen thenga no-IBM haleluya yenza umthandazo noba ungabani ixesha haleluya ngexesha ungazange ubone kuwena ukuthandaza ekuseni namina late namini uvele uyenze bokwakho iqala haleluya zenzele umkhombe wakho musa haleluya uqaba ngaphandle nangaphakathi haleluya iBhayibheli uDavide wabuza ngokwakhe wabuza phaa komkhulu kanye phaa phambi kwenkosi uba umntu onobulala le ndoda akathi umntu onolwa naye umntu onebula nerhule uzonikwa ntoni haleluya bamxele uba hayi uhayi ngawunika le ntombi yam usikhingi ngawunika nesabelo somhlaba ngawunika nemali antontoni utsho laa nkosi yakhona haleluya xa imjongile yamsizela yamnika izinto zokulwa izanto zentsimbi nezigqoko zoba xa bede sabile angavumele entloko amen waqola uDavide ezi ziyangisinda kanjalo ezinto ezi haleluya that means xa ufuna uzokhela umkhombe akufunekanga ujonge abantu abo bazawuthini amen xa uzokwenza into entle baqombe bazothi ndithela baxanise ngale nto amen soyicinga laa nto iBhayibheli uDavide wanika ezantsimbi waqomba bandisingisa ngeento zabo umntu yentobe esoyika mna ndingoyiki ufuna nam ndoyika entobe kunzima ngapha kunzima kwini athi kuwe amen if uthi kukude phaya kukude kwini athi nakuwe amen if kuyafiwa kuye xa ethe waye kwindawo masithi kuyafiwa amen ufuwa kwini athi nakuwe haleluya iBhayibheli uDavide wazithala ezantsimbi sezinxityisiwe wazibeka eqaleni baqoma nali sizinto amen because bona baqhele ukulwa ngehelmet ngezigqoko nempahla zentsimbi haleluya baqhele loo nto kodwa behlulekele zikhona amen so waqonda makazibeke ecaleni azenzele umkhombe wakhe wathatha nje esilingi nodala sabile leyo wayengayiphethanga ngesabelo uDavide kuGoliathi amen
Le nto ibonakala uba xa ufuneka uzakhele umkhombe sukuthi anayo yamile, analo iplanga, anayo ibhetimeni, anaso isikhwenkwane, yiya ngokungenayo kwanto. IBhayibhile wathi uYesu kubafundi bakhe, hambani nikhe nisiyipesi, nikhe nisiye imali, nisiye ibhegi, kanihambe njengoku ningenanto. Amen. Amen. Kanti yazi uba nguye ozokwenza into phi apha ekuhambeni kwabo, uzobenzela ngokwakhe. That means sukuthi phambi kokuba ubheke eRhawutini uzayifuna phi ihotele phaya, andinamali yanele eRhawutini, yiya ndikozibonela. Amen. Amen. IBhayibhile wasithi kwathiwa uAbraham akawuhambe unqumle ushiye tu elizwe lakowenu, uthi ungahambi nabo nabantu baziyo uhambe wedwa. Amen. Amen. Wathi xa ufika apha entabeni waqoma ngoku sekubuzele kwekwe ngoba sawuthini ngoba lwakho nto zokwenza idini apha. Amen. Amen. Kanti uThixo uyayazi uzomnika yonke into efunekayo. Amen. Amen. Kwathiwa kulothe makayishiye igqomo zodwa because uzawubulawa. Waphuma yena nefamily yakhe, waphuma ngenyani ngekasa ithayo umuntu zositsho umuntu owahulekela ngulo wacinga into ezenziya kubanye abantu. Amen. Yami ndafuneka ngocinga izinto ezawuthethwa ngabanye abantu uba kunjani kubani, ufile kanjani ubani, because umfazi wakhe wayendebajika njengemva abasesemasekile, because emva wayejonga abanye abantu bakwenzeka ntoni kubo. Kanti nxa ufuna uzokhela umkhombe, ufuna uzokhela ifamily yakho, ufuna uzokhela igama lakho, ufuna uzokhela umzi wakho, yonke umzi wakho uyeka abantu. Amen. Amen. Usukujonga uThixo bhetele ubujonga abantu. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibhile masithi qale siyindoda ebeka ithemba layo kubantu. Amen. Amen. Why ukuthi kuqala isiko uThixo ngoba masafuna uphume uhlelo olungile emntwini oyi-1. Kungenqaba abantu bazawuphoxa bona uThixo akazuphoxa yena. Amen. Amen. Abantu bazoyithetha namhlanje ngomso bathethe enye ngoba bangabantu abangoThixo. Amen. Amen. Abantu bayaguquka batsho apha batsho apha and awuzubanceda because bangabantu uThixo akajikajika. Hallelujah. Amen. uDavid uvela qoma ndiyeka losabeleyo ndivele ndiphatha isilingi ndiyola ngaso emveko wathatha indoda fast lingeni wadubula ugoliyati wowela ngemva wowela ngaphambili ngentloko. Amen. Amen. Eguqe ngamadoda. Hallelujah. Amen. Kanti leli verse uba uDavide uzenzele umkhombe wobukhosi bakhe waba inkosi waphathela izweni. Amen. Amen. Uzenzele njengelitye eliyi-1 umkhombe. Hallelujah. Amen. Zithe zikhona izixhobo, zithe zikhona ziningi abantu waziyeka uzokhela umkhombe ngehlo bafuna ngathi akuminzi ungabana licebo onalo for uqhuba ubomi bakho, yeka amanye amacebo yenze icebo wena otheli onalo. Ona. Amen. Amen. Yenze icebo otheli olicingileyo, yenze le plani uyihlekele nguThixo because zikhona izinto esizicingayo thina sicinga uba sicinga nje, kanti kwaleli uba sicinga izinto yethwe nguThixo apha kuthele entlokweni. Amen. Amen. Okanye ithoke nguThixo abe yinhliziyweni zethu uba make sicinge kanje ngoku. Amen. Amen. Ucinga uba mani ake ndihambe ndiyofuna enye indawo yokuhlala le ndikuyincinci. Amen. Amen. Uxojoka ebhankini ananesente yothenga ngaloo mhlaba, ananiyothenga loo material ezozitena andinayo, but kutheni ndizocinga loo nto kanti ayizukwenzeka bekuqaleleni. Amen. Amen. Once uyicinge uba nombono wayo uthi uyazi ngilenzeki nguwe wedwa ekhaya, andiswayo umuntu ekwazi ukuthetha angawuvulanga umlomo, ekwazi ukubona mhlawumbi lese ubone kandawo uphangela kuyo kodwa lapha ngoku. Amen. Amen. Uyazibona eza kamera zonke phaya, uyayibona la flow, uyayibona la uzibona eza gate kodwa uphi lapha ecaweni. Amen. Amen. So ngala hlobo uyazokhela okanye uyadala la ndawo bese lapho kuthe Noah zenzele umkhombe akenalo neplan eli-1. Amen. Amen. Kuthiwa awuqabe akanalo nto yoqaba. Hallelujah. Amen. Amen. So if ever kufuneka wenze into yenze iqala apha entloko uqehle enhliziyweni uyithethe emlonyeni segqube ku-action. Hallelujah. Amen. If ibangela wena ubeke imali, if ibangela wena ubethele isikhwenkwane ubethele isikhwenkwane, if ibangela uba wena uguqathela uguqa ngedolo, if ibangela uba zile ukutya zile ukutya, if ibangela uba hamba onikela onganga uzile ukutya uthathe le nto unayo unikezele emaxhasani phaya home, yiya. Amen. Amen.
because la ngcingo xa ifike yingcinga kaThixo le. Zikhona nengacinga ngabantu ecinga nguThixo. Into bendimosa uPetros wayethetha noYesu beyothandaza. Wathi yabona njengoba sibona abantu basivele sokheni inqobo ebemithathu. Oyibe ngaEliya Moses ngaYesu. Amen. Amen. Wathi ke ngoku uYesu yabona Petros yena uthethayo utyhile umoya ingcwele. Amen. Amen. Yena becinga into ayicinga nje ngenhliziyo kanti uhletyelwe ngubani? uThixo. Uthi umuntu othena le nto ngumuntu ofumana indaba ezisuka phezulu esemhlabeni yena qha akekho umuntu utyhile nguThixo le. Amen. Amen. So masengabi nakenye ingcinga uba hayi noba ngoku le ndicinga ayikho le asicinge kanjalo. Sokuthi xa ufuna into erayithi uthi hayi noba ndim lo ucinga ezibambenene. Amen. Amen. Cinga into erayithi oqhuba uThixo bayipase. Haleluya. Amen. Ndithi mna ngexesha khona uba hayi kuba nzima kwenzeka lonke uzuyicingile thandaza ngayo uthi ke ndiyacela babele impumelelo iingcinga zam. Haleluya. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile Jeremiah ndineengcinga ezintle ngawe. Iingcinga endinazo mna ziingcinga zokuphumelelisa wena. Amen. Ayizizwe ezokutyumba ezokwaphula. Haleluya. Amen. Ngeke uJeremiah woyika yonke into. Ngeke uJeremiah ucinga uba ungumntana. Ngeke uJeremiah ucinga uba yena akanakwazi nothetha, akanosoze akwazi noshumayela, akasoze amanyane nangabantu, ucinga kanjalo. Awuthi ngabona neeplani ezintle ngawo. Neengcinga zothini ezoba ngokuphumelele wena. Uphumelelise. Haleluya. Amen. So ufuna uba ngoJeremiah makazokhela umkhombi wakhe waziwa njengomprofeti omkhulu. Because wazakhela umkhombi wakhe wobuprofeti ngoba ezumthetho kaThixo. Haleluya. Amen. iBhayibhile wavele wathi makasehle ngokusihambisa endlini yombumbi. Xa befika phaya uJeremiah wambonisa indoda eyayisenza izinto ngodongwe. iBhayibhile uba laa mntu wenze idongwe ngesitya, idongwe wenza isitya ngedongwe. Mhlawumbi sibe necrack okanye sibutya ke. Ebevakatheli kwa olo dongwe liyi-1 enze ikomityi. If la komityi yonakala enze imakhi. If la makhi yonakala enze i-tray. But igcwele indlu yombumbi sizinto zihle zonke zirayithi zonke. Amen. Amen. Wathi yabona kaJeremiah ehlobo nenze ngalo, ehlobo lombumbi enza ngalo, nami ndizokwenza njalo apha kuni. Amen. Nina ningabantu bam. Haleluya. Amen. That means uThixo ufuna uba lo mntu makambonise kahle uba makazenzele ubomi bakhe. Jeremiah zenzele ubuprofeti bakho. Amen. Amen. Zakhela ifemeli yakho. Haleluya. Amen. Yiba neengcinga ezintle ngabantwana bakho, yiba neengcinga ezintle ngefemeli yakho, yiba neengcinga ezintle ngekusasa lakho. Amen. Amen. iBhayibhile uDavide wendawo amahambo ngathi yambombazela. Abendawo ngathi uyathandaza. Athi njengoba ndihamba kulo mfule weThixo andoyiki tu. Because nam wena but uyebona kumnyama apha and ndiyabona apha kunokufa kole ntsumbhuzi ndihamba kuyo but avela athi andoyiki tu ngoba unam wena. Amen. Amen. Ngela xesha uzakhela umkhombi woba yena makangoyiki ngoba usezikhona into ezitheni ezoyikisayo. Haleluya. Amen. Uzakhela umkhombi woba ngabe uyogwana. Haleluya. Uzakhela umkhombi woba akwazi uphumelela ezingathi kubi. Amen. Ngoba iBhayibhile mose ungathi wena ukhona kukhona ingxaki. Kuvele kube 1000 ngapha, kube 1000 ngapha, usiya kumina. But abantu bacinga ngayo ihlobo bacinga ngalo namhlanje bacinga baxa kufa abana bazofa. Amen. Amen. Bacinga xa wabana bazowa. Xa wahluleka abantu nabohlwe ayihambi kanjalo. Haleluya. Amen. Into engasangenziwa ngumama, into engasangenziwa umntana wakho ungakwazi yenza wena. Haleluya. Amen. If ever umhlanga zange babe nami, zange babe namoto, zange babe namenzi, zange babe upstairs, ungakwazi wena uba nayo. Haleluya. Amen. If ever bazange benze nto okanye zange baphathe wena uzokwazi uphatha. Haleluya. Amen. If ever bazange bamameleke wena uzokwazi umameleka. Haleluya. Amen. Yayingawo bona wena nguwe. Haleluya. Amen. Zange umhlanga bona bashunyayeza ba zokhele ke ngoku uzenzele umkhombi wakho. Umhlanga zange utshiwo kuwo. Umhlanga zange bayazi uba emhlabeni igunya linikeze thina from kuYesu. Haleluya. Amen. But thina siyazile uba uThixo njengoba egqibile udala bawudala thina ngoku. Amen. Amen. That is why ithi oko wena mzalwane ukubophe ulapha emhlabeni ndinguYesu sezulwini ndiza kubamba lomncedisi. Haleluya. Amen. Oko the wakukhulula ulapha emhlabeni nam ndokhulula sezulwini
Hallelujah. Amen. That means le nto ithethayo ngokulapha emhlabeni uThixo uvela ungqinele kuyo because ithethwa nguwe. Amen. Aliswa iBhayibheli gada ke ngokwenhliziyo yakho uba izinto ezidingayo enze uzokucinga kahle. Gada umlomo wakho uba zinto ozithethayo because umlomo wakho uyadala. Ngoba incwadi eGenesis incwadi yendalo. Lo nqanawe niyibonayo ekhuwa ngulo mfo lo mkhombe lona yengumkhombe wokuqala okhona okhwepha kulamfu. No. Hallelujah. Amen. Yengekho ekhona ngaphambili. Hallelujah. Amen. So kwathi makokhe umkhombe ok. Kwathi mhla kufika logumbe abantu sabeyonto bazobikwa ngabanayo eyabo imikhombe. Wathi no sivulele. Labe selivaliwe ucango. Hallelujah. Amen. Bathi benqonqoze bese bekhumbula uba ngeyimini bake bamphathisa isindo ngamaplanga. Abe selivaliwe ucango. Abantu bashiya ngaphandle bangena ilwanyana. Hallelujah. Amen. Xa uzivuyele ishop yakho usucinga uba kanene ngobani bazokuthenga apha. Uthi uzobazisa ngokwakhe. Hallelujah. Amen. Xa wesa kumkhombe wakhe wengabe uzofaka ntoni? Xa wena uzokhela ibhizinesi yakho uThixo zisi-customers phi kwibhizinesi yakho. Amen. Xa uvule ishop yakho wafaka ethengiswayo uThixo uzofaka i-customer bazothenga. Amen. Amen. iBhayibheli ngokuthi uYesu wathi uyoshumayela wavele wayishiya itown wayishiya isiti wayishiya idolophi wongene ezilalini kwimizana. Uthi iBhayibheli wayengena umuzi nomzana emizaneni. That means imizi nje emincinci engaqondakaliyo. But bonke abantu ngitsho basedolophini bayothola kuyo. Amen. Amen. Ancama adawela ulwandle inqanawe ivuye phaya elwandle. Athi abashiya abantu petawuni abashiya eJerusalem abashiya eJeriko but bamlandele kulaa ndawo kuyo. Amen. Amen. Alisofesi ngabulawayo nxa sishumayela phi elokishini sinashumayela itawuni. Amen. Amen. Uthi into yovela yenze uze kube bona umkhombe ukhwele kule ndawo asusa abantu abasetawuni abazisephi apha elokishini. Amen. Amen. Kwaye ibuilding esezoyaka ngifirst beneflex zonke ndawo abantu bakhona bakhe beza apha neeflags abantu abangasanga banibeka inyawo apha kwelibani. Once bekhona iflag yalo lizwe kuzobekho abantu belizwe abazongena phi ngaphakathi. Amen. Amen. Basavele ufuna igcina libala feze izithelo zaflex bekhona bencinyane nje ngale ndawo nje sikwazi ukuphomela okanye sibepalini. Amen. Amen. But ngaphakathi endlini. Hallelujah. Amen. So xa ithi wozakhela umkhombe ifuna uba wena ngakuqwebe ihlobo lokuphila ubomi bakho. Ngakuhlale phantsi ucinga uba ndizakwenza kanjani ubomi bam. Ifuna uba ngakuqiqa uba ndingenza kanjani uze ndiphile. Ndingenza kanjani uze ndibakhusele kahle abantwana. Amen. Amen. Wena hlobo uzakhela umkhombe wakho. Hallelujah. Amen. Utyile kanjani ngaphana ngaphandle. Utyile ngehlobo loba uYobu masingexesha angafumanekiyo kuSathane ithi babe kwakune hedge. Le hedge yayimbiyele uSathane umbamba ngesandla. Hallelujah. Amen. Wayethi eleke zama umchukumisa uYobu afumaniseke uba kukho into engabe angakwazi ukumbamba. Wathi yathethwa kakususe laa nto uYobu embiyeleyo. Hallelujah. uThixo wavela wayisuza uza kwazi ungena. So if ever ngokuthi uYobu wayebiyele, hallelujah, that means uYobu wayesezokhele umkhombe wakhe wabiyeleka. Amen. Amen. Usathane wayesinokuya emasimini afike kubiyiwe, aye emfuyeni afike kubiyiwe, aye ebantwaneni afike kubiyiwe. Hallelujah. Ngicela uphambe umenyawo sokhana sana onye umuntu azothi ehlele phansi. Hallelujah. Konke engafuna ukulibala ngoku. Hallelujah. Ngoba wena ngisho nokhazini bakho ngambiyeleka. Hallelujah. Amen. Ufuna wokhe ngoku umkhombe uthi wokhe emakhaya. Hallelujah. Amen. Umkhombe owakhwe nguNowa wabiyela yonke ifamily yakhe kwase kukhona iflash okanye nomgumbe akabikho ne-one obuyele enyaweni manzi. Hallelujah. Amen. But if kukhona iflash eDurban kuthi azimke nabantu. Amen. Amen. If kuflash eKapa kuthi ukhomamkile nayishele kuflash abantu bemke namanzi izindlu zimkile imoto zimkile kube kukhona nogumbe. Hallelujah. But uNowa wanebayokhela inqanawe awokho umkhombe wakhe basinde abantwana bakhe nezilwanyana
asinefamily yakhe aliminzi kwakho noma unekati noma unenze nawe mayikhuseleke ngawe. Amen. Amen. Umbamzela zawo kanje. Haleluya. Ubhale uzivale, uzivale kanje, uzivale kanje. Uzivale ube sowa uzivuli uthi uyakhoka owakho umkhombe ifamily yakho nabanye nabakho nebandla lakho nisha nawo konke nisha nasezikolweni nisha nabangekho apha eKapa kwindawo abakuzo uthi yawabiyela enzima kulo lonke utholo zomlilo eziphumayo abehlothe sokuhletha babiyelekile egameni likaThanasi bawe ingcwele egameni likaYesu Kristu Thixo thume ukulunga siya